Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office nadidipisilan mabisto ang sospek sa panggagadaan sa sarong babae sa lokang Apartel. African swine fever sa barangay Kararayan, siyudad kang Naga. Marikas pinag-aksyonan kang City Veterinary Office. LGU Naga City, mayo pang pinagdidesignar na bagong city administrator. Naga College Foundation Juniors Basketball Team, padagos na pinagdudominar ang Division 1 kan Bukal Season 6. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Naga City Veterinary Office naging marikas ang pag-aksyon sa pinag-report na insidente ng African swine fever sa barangay Kararayan. Aramon ang detalye sa report ni Christine Reyes. May kaso kong African swine fever na nai-report sa barangay Kararayan, siyudad ni Naga, kang nakaaging simana na marikas pinag-aksyonan asin pinag-contain ng urig pagkatapos makuha ang resulta kung saan ininagluwas na positibo kang nasabing helang. Marikas sinaging aksyon ni na Dr. Marily Prestosa Lingua, pamayo kang City Veterinary Office para din naman maglakop sa ibang barangay kang syudad ang ASF. Po, si Sarotang case sa Kararayan po, nadipaptap po ito agad. So nasolusyonan ta ito pagkatapos na magluwas si resulta, pagkahapon nag-depopulate po tulos kita. So sabihin na-contain ta itong virus na ito. And ma-undergo din po kami ng surveillance this week. Sa ngunyan, mayo naman ibang kaso kang ASF na pinag-report sa Inda. Alagad padagos man subot ang sa inang ginigibong pag-monitor. May pakiulay man sinda sa may mga mahihiling o maaaraman na kaso ng ASF na tulos ipaabot sa indang opisina para diin naman maglakop asin makadanyar pa sa iba. Mayo pa kitang natatala na affected kay ini yung ASF. Alagad po, nangangapudan din kami na kung igwa ka mong marisa or mahiling, tulos po ining i-report sa City Veterinary Office. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, magkatuwang ang Naga City Abattoir asin City Veterinary Office sa pagmonitor kan insidente ng African swine fever sa syudad ni Naga. Sa lado kan City Veterinary Office, kinaulay na subuot nindaan may sadiri kan urigan na maglinig asin mag-disinfect urual daw para masiguro na daina ini malakop. Sa lado kan Naga City Abattoir, nagkukondusir man subot ini nin checkpoint sa mga urig na naglalaog sa syudad para masiguro na dai magkakaigwan nin ASF sa mga nag-aatama nin urig sa syudad ni Naga. Inot na inot ito nga ning reported case, tulos ta talaga itong pigtawan na ning solusyon na dapat madipap ito asin makontain ito sa sarong lugar, and kinaulay mi po si Mesadiri ka ito talagang kaipuhan niya mag-disinfect everyday. Everyday siya mag-disinfect, and aram ta po baga na igwa kita ning City Abattoir. So yaon po may checkpoint kita duman, may dagos-dagos man si sa tuyang anti-mortem inspection, may post-mortem inspection kita, then may post-abattoir inspection kitang ginigibo. Padagos pa sa mga bareta, huli ta napasala si pagbilang sa resulta kang nakalis na eleksyon sa barangay kang nakalis na taon, kung kaya duwang barangay kagawad na dapat nang gana ang daay na iproklamar asin daay nakatukaw. Alagad pakalihis nin unsing bulan nagdesisyon ang COMELEC pabor sa duwang nasabing barangay kagawad. Aramon taman ang follow-up report ni Christine Reyes. Opisyal nang pinagproklama sina Barangay Kagawad Francia Chavez asin Barangay Kagawad Nomila Colvera bilang mga barangay kagawad kang San Francisco, syudad ni Naga kang nakaaging Oktubre 11. Nasala man subot ang pagbilang kang nakaaging botohan asin hinalat ang desisyon kang COMELEC and Bank para baguhon asin rebayad ang mga nakatukaw kung kaya ininahaluyan. Nagabot na po itong decision kang COMELEC and Bank. Ito po sa petition for correction of manifest error. Pagproklama na po kagilari kang board, pagproklama po kang board, barangay board canvasser, sina Kagawad Francia Chavez and Kagawad Nomila Colvera kang October 11. At ang katukayan nakaaging October 30 election, nasala po si board sa pag-compute po katong
result, ano po, kaya may nakalaog na dalawang kagawad, dalawang kandidato na dapat sinda duman, ano. Siyempre nakaproklama na ang solusyon ka to, petition to correct manifest error, na dapat desisyonan kang American Bank. Kaya medyo na inabot ning months, ano po, halos mag 1 year na bago nagabot si decision. Pinagbisita mi ang Barangay San Francisco asin naabutan kan news team si punong Barangay Efren Nepomuceno na pinagkumpirma na nagtukaw na ang mga nasambitan ng mga barangay kagawad ngunyan na aldaw asin mapo naman sa indang trabaho sa barangay. Dakula man ang sa iyang pasasalamat ninhulit na pagkatapos kang haloy na bulan nakaasumir naman sinda Chavez asin Colvera sa indang mga posisyon. Ang katunayan ay dakulang bagay po pagpasalamat na resolveran na po itong almost 11 months na paghalat man bukas no duwang kagawad na sinda po talaga ang pinili kan taga San Francisco na maging pag-iribami sa Konseho kan Barangay San Francisco. Nagbawa naman sa pwesto ang mga dating nakatukaw na sina Agaton Arios asin Noel Milano. Ako man subuot kan duwa ang naging desisyon kan Comelec. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sa masunod pang simana, iaanunsar ni Naga City Mayor Nelson Ligacion kung si isay na ang sayang idedesignar na City Administrator. Karibay kang nag-resign na si dating City Administrator Elmer Baldimoro. Si Baldimoro ang nag-file kan Certificate of Candidacy para sa pagkakonsyal kang Naga sa midterm elections sa masunod na taon. Considered resigned si Elmer as City Administrator dahil po nga sa pagdalagan niya bilang konsihal kan sa tuya pong syudad. Within this week, maaraman po nindo kung si isay ang bagong City Administrator. Sa iba pang bareta, Naga City Police Office padagos ang paghanap sa sospek na guminadan sa babae na nag-check-in sa sarong apartel ka nakalihis na semana. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Maagahon ka nakalista Oktubre 11 kan madiskobring maananinbuhay ang 27 anyos na si Alias Ria sa lokang sarong apartel sa Barangay Tabuco, Siyudad kang Naga. Alagad hastangunyan, may pangkonkretong pagkakabisto sa sospek na may gibo sa krimen. Susuki Police Lieutenant Colonel Chester Pumarta kapag taram kang Naga City Police Office, padagos nagahanap ng klaradong CCTV footage sa mga otoridad para mabisto ang sospek. Medyo nahihirapan pa ang ating investigador, no? Considering na yung mga dinaanan ay mahirap yung mga CCTVs na pwedeng malocate. But anyway, tuloy-tuloy pa rin po yung investigation doon and hopefully makilala na po. No? Isa sa problema kasi natin yung ganong transaction ay talagang nagtatago yung identity ng mga involved. No? Kahit yung babae, nagtatago yun ang mga cover yung mukha. So isa yun sa challenge po talaga. Huli ka ini may pakiulay si Police Lieutenant Colonel Chester Pumar na kung pwede magkaigwanin mga CCTV camera na marhay ang kalidad para mabisto ang mga naglalaog sa arog kay mga lugar urog na kung may krimen na nangyari. Unang-una siguro yung lockbook siguro kung kaya nilang mag-maintain. Pangalawa, yung CCTVs na medyo mga maganda naman ang buhay. Sana merong high level na mga CCTV doon mismo sa kasyon. Mientras tanto sa aga, siyertong mapaabot subotin report ang Station Commander kang Police Station No. 5 sa status kang investigasyon sa nasabing krimen. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, pinaglinaw ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram ka Naga City Police Office, na pinagdaramo na sa Bicol Medical Center ang sospek na si alias Edison. Matapos ining mabudala nin sarong truck, durante kan sa iyang pagdulag, matapos ining mangagaw nin cellphone, pasado alas 9 kasubanggi sa Santoja Street, Barangay Tinago, Siyudad ni Naga. Imbis na ikustudiya sa Naga City Police Office ang sospek, nakiulay subuot ang pamilya, nadarahon na lang ini sa mental hospital sa Pili, Camarines Sur. Alagad narisa kan mga otoridad na iba na ang kondisyon kan sospek, kaya ibinalik ini sa Bicol Medical Center kung saan idineklara nga dead on arrival. Ang personnel natin considering na yung biktima ay ayaw na magreklamo. So the process ko is i-release na talaga siya.
Kaso nag-request yung family na magtulungan na madala na lang sa mental. Instead na i-release sa kanila, tulungan na dalhin sa mental hospital. So while waiting para ibiyahe, iba na yung itsura. Kaya tinakbo ulit siya sa BNC. Sa pagbabalik ang news break, Solid Waste Management Office amay naglilig sa Concepcion Public Cemetery. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion? Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon resistant, fire resistant, pest resistant, and earthquake resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salespersons, or visit Enjoy Realty and Development Corporation on the second floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya mabilis ang kita. Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kanamdan, tensyong pansiguridad, asin daing untok na kariribukan sa bilog na kinaban.
Padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam nyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-intercrop ng kakao at kape sa inyong niyugan? Ito ay ang proyektong Community-Based Farm Enterprise Development Project, Coffee and Cacao Intercropping sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na ipinatutupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin nitong gawing makabago ang industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Ano ang maaari mong ma-avail sa proyektong ito? Expansion of coconut coffee and or cacao intercropping, rehabilitation of existing coffee and cacao trees, at establishment of coffee and cacao nurseries. Papaano? Kailangan lamang na ikaw ay rehistrado sa National Coconut Farmers Registry System at Registry System for Basic Sectors in Agriculture, miyembro ng asosasyon o kooperatiba na PCI accredited at may geotag ng inyong farm area. Ang cacao ay mainam na intercrop sa niyog o saging sa loob ng 18 buwan ay mamumunga na. Kaya nitong mamunga hanggang 25 taon. Malaki ang demand nito sa buong mundo dahil ito ay ang pangunahing sangkap ng tsokolate. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sobra pa sa 2 semana antes ang pag-obserbar kan undas. Pinag-amayan ng linigan kan mga personahe kan Solid Waste Management Office ang Concepcion Public Cemetery, ang pinakadakulang pampublikong kampusanto sa syudad ni Naga. Huli kaini, dikit na lang ang lilinigan kan mga mabisita sa saindang mahal sa buhay na digdi pinaglubong. Sa iba pang bareta, pinapapreparar na subuot ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office, ang security detail kang gabos ng Station Commander kang Naga City Police Office na igwang kampusanto bilang pag-andam sa pag-obserbar kan undas. Posibleng sa aga tukaron na subuot sa meeting kang Naga City Police Office ang amay na pagpreparar sa undas. Yung early preparation po natin sa undas ay baka bukas po matatakil, ano? So masyado pang maaga naman, although opo. Pero ang alam ko, nagbigay na ng unang guidance ang ating City Director na mag-prepare na po, and yung security details, security action plan ay ihanda na po ng kanya-kanyang station commander na may cemetery. Sa police report, sarong plastic sachet nin subuot illegal na droga na nagkakantidad 500 pesos, asin 5 plastic sachet nin subuot shabu ang na-recover kan mga personahe kan Police Station number 6 sa 18 anyos na si alias Ivan kan Barangay Balata, Syudad ni Naga, matapos an anti-illegal drug by bust operation kasubanggi. Tulos man dinara sa kustodiya kan Naga City Police Office ang suspect, ang Police Station number 6, Police Station number 4, asin PDEA Naga, ang magkatuwang sa nasabing police operation. Sa iba pang bareta, TEDxNCF formalmente ng pinaglansar. Aramon tama ng kompletong detalye sa report ni Campus Correspondent Kelly Francisco. Ideas worth spreading ang tagline kan TEDxNCF nagigibuhon sa tanghalang Melchor sa maabot na December 7, 2024 sa Naga College Foundation. Pinanginota ni Mr. Zanry Villanueva on grand launching, nasa iyang pinunan sa paagi kan makabuluhang mensahe. TEDxNCF is more than just a stage. It is a platform for spreading inspiration and sparking transformation. Asin sinundan kan formal na pagpresenta kan TEDxNCF 2024. Ladies and gentlemen, our TEDxNCF logo. Presente sa launching ang Executive Vice President na si Dr. Aida Osea na para sa iya, ang TEDxNCF sarong okasyon na bukas sa gabos na tawong mawat makanood nin dakulang kaaraman na mapuon sa sadit na ideya. What we have on December 7 is again another
innovation of the Naga College Foundation in its effort to bring to each and everyone, not only those in the NCF community, but even to those outside of our campus, to bring to all of us the idea that even the simplest ideas could be very interesting. Even the smallest ideas could be worth spreading. So we do this through TEDx NCF. Ang NCF ang pinakaenot na natawan lisensya ng TEDx para makaugwan ng okasyon sa bilog na academic institution sa Naga City. Sarong dakulang onra na nagpapatunay na bako lang sa ngaran ng sport nangingenot ang NCF, kundi pati sa ngaran kan entertainment na madrang kaaraman na makakatabang. Ladies and gentlemen, our dear students, members of the community of Naga College Foundation, as well as the Nagueño, and those even outside of Naga, do not miss this opportunity to learn from one another, to start with simple ideas, but ideas that are worth spreading. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Sa Ladocan Sports, NCF Juniors Basketball Team padagos na pinagdodominar ang Division 1 kan Bukal Season 6. Mga team na kabali sa Bukal Season 6 padagos nagpapahiling kan sa indang tibay. Ang detalye sa aramon ta sa report ni campus correspondent Maui Balane. Kang Sabado, October 12, dinanak ang Daraga National High School sa score na 101 kontra sa MPCF na nakakuwang 55 points para sa enot na laban. Sinundan kang Annunciation College of Bacon Sorsogon Panthers kontra Amando Cope College Serpents kung saan ginanak ang Panthers sa score na 66-51. Gana man ang Genesis College sa score na 78 kontra sa STI na nakakuwang 66 points. Asin para sa ika-4 na laban, gana ang ACLC kontra sa Adno sa score na 52-46. Kapwa gigil manggana asin nagpahiling ng kanya-kanyang kusog ang NCF Cubs asin UNC Greyhounds para sa Juniors Division. Alagad nagpabor girarayang bola sa team kang Cubs matapos kaining tapuso ng kawat sa score na 85-65. Para kay Jake Raymond Diamante, best player of the game na nakakuang 17 points, 5 rebounds, 2 assists, 6 steals. Teamwork ang nagpagana sa Indak kontra sa Greyhounds. Naglaro po kami as a team, hindi lang po isa, kundi as a team po. Nagtiwala lang po kami kay coach at tiwala lang kami, tas kami po sa depensa, mumukus po kami sa depensa para makuha talaga namin ang opensa, yun lang po. Kansuod October 13, pinunan kang Camarines Sur Polytechnic Colleges kontra sa STI na tinapos man sa score na 74-58. Para man sa Juniors Division, naglaban ang USI asin Pasacaw Academy kung saan dinanaini kang Falcon sa score na 63-57. Naging dukot man ang laban kang UNC Greyhounds asin Adno Golden Knights, alagad ginanaini kang Greyhounds sa paglamang ng 3 puntos. Sa huring kawat man para sa Seniors Division, dinomina kang USI Falcons ang laban kontra sa MPCF Blue Dolphins sa score na 100-58. Mas nagiinit mo niyan ang mga aksyon sa Bukal Season 6 na padagos ta nga abangan. Para sa One Media TV 48 Naga, Maui Balane, Newsbreak. Mga tugang 72 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indok ang Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingom na i-follow ang suming official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Flight attendants, prepare for takeoff, please.